Nau mai e te iwi to the first ever podcast totally devoted to the world of haka. I'm your host Kawariki Morgan, tutor, composer and kaitātaki of Ngā Tūmanako. In this episode I'll be yarning to one of my haka idols and teacher, Ana Berry, past kaitātaki wahine and performer of Te Rōpū Manutaki and Ngā Tūmanako. We'll be talking about her experiences, mentors, as well as her aspirations for the future of haka. Haka Life Podcast. Let's go! Kei tētahi o aku tino whaea, ā, kua roa e tiaki nei i ahau. Ka mutu, kua roa e ārahi ana tēnei tamariki whāngai, ā, ki roto i tēnei ao kapa haka e mihi nui ana, e koe e mihi nui ana. Ā, kia tīmata ki, ki tēnei pātai, tēnā kōrero mai, ko wai koe, nō whea koe? Ā, kia ora, ko Ana Berry ahau. Ā, ka kīia e wētahi ko Ana Berry Tūmoana, ka kīia atu e wētahi atu Ana Tūmoana, engari ko Ana Berry ahau. Um, nō Pāneora, ā, nō Airani, ōku tīpuna. Ā, hoi anō, i tipu ake au i te marae o Hoani Waititi i konei i Tāmaki Makaurau. Tēnā koe, Whai. Ā, kia hoki ngā mahara. Kia hoki ō mahara ki te wā tuatahi. Ō tino mahara mō tō kite, mō tō whāwhā atu i tēnei mea te, te kapa haka. I au i te kura takawaenga o Avondale, um, haere tahi māua ko tētahi um, o aku tino hoa, ko Deanne Waru. Ne? Mm. He mokopuna tērā uh, ki a Nena, Nene Twini, Hakaraia. Ā, nā, i a māua e kick around haere ana i te kura, ka haere atu au ki te kāinga o Nana Tuini ki te noho i ētahi wīkēne, ā, ka haere atu ki ngā haratau o Manutaki, ā, ka haere hoki ki ngā haratau o te rōpū o Pātiki, te rōpū o te kura tuarua o Avondale College. I te mea i tērā wā i te whakaako a Pāpā Pita mā i te kapa. Nē? Nā, ka haere atu mātou. Nā wai, nā wai, tae atu au ki te haratau o Manutaki i tētahi pō 11 noa iho te pakeke, ka kī atu a koroua ki au, E tū, e kuhu ki ngā rārangi. He? E tū, e kuhu ki ngā rārangi. E toru rā whai muri, i te whakanahau mātou i te Easter Show, nē? Ka rau paku moe i tētahi waiata, ka kī mai nā kuia ki a au, Ei, watch and do. Nē? Ā, ka pai. Te tau whai muri, i, ti, i, nō reira, i, i tīmata au te haere atu ki ngā haratau o Manutaki, i ia, i ia. I ia taite. I ia taite. I te haratau au, i ngā uh, whakataetae, haratau whakataetae i te 85 me Manutaki, kāre au te mōhio. Mm. Kāre au i mōhio i tērā wā oh, e, e, i te haratau mō ngā ārohe o Tāmaki. Um, kāre au whai tūranga, Engari, ā, i whai tūranga au i te tau 86, ā, mō ngā ā-motu, Aotearoa Māori Performing Festival of Arts, um, i Ōtautahi, um, ko au tētahi reserve, nē? Ka, kāre au i paku mōhio he aha te pānga o ēnei āhuatanga i wērā wā. Tāku noa, o mīharo, oh, te, kai te haere ki Ōtautahi. Nā, i ērā tau, um, He rerekē rawa ki ēnei tau. I, i, i ērā tau, um, i mate nā reserves ki te suit up, ne? Nō reira, ka ah. whakakākahu koe, ērā momo ka tū ki ngā parirau o te whatarangi. Mō te tūpono, ka whara tētahi. Ka hinga tētahi. Ah, e ka haere atu koe. Hey, yeah. Ka toi mai yeah. ka, ka... You out, cuz, I'm in. ne? Um, i pērā i ērā tau. Nō reira, tū noho ana i te taha. Mīharo katoa ana ki, ki ngā āhuatanga e kitea ana, um, nō te tau whai muri, 87, um, i kuhu pū um, ki te rōpū mō te ārohe. Kātahi ka, ka, ka āhua taka te kapa ki au. Ooh, you know, hanga serious ēnei ah. āhuatanga. Nā, i tū tērā i te YMCA i Tāmaki, pakupaku rawa te whare. Mm. I tū noho nā kapa ki te papa, I te papa o te whare. Um, ko taku ā-motu tuatahi um, i Whāngarei i te tau 88. Wow. Illegal katoa mātou. Ei, e tika ana kia 14, nā, 16 te pakeke i tērā wā. Oh. Illegal mātou. Kāre anō i 14 pea te pakeke i aua. Engari, ei, pīki kio, nō reira kāre tētahi pātai. Oh, ka pai, te awa nei, kei te pai ēnei. Um, yeah, koira te wā tuatahi i tū au ki te Aotearoa Māori Performing Festival of Arts. Me taku mahara i noho atu au ki te mātaki i ia rōpū mm. o te whakataetae. Ia rōpū. Me te mīharo ki ngā āhuatanga i kitea. Mm. Ka hoki anō whakaaro ki, ki ērā, ki, ki aua wā rā. Ko te kuhu a te rangatahi ki roto i te ngā kapa pakeke. Uh, he aha ngā wheako o tērā mahi? I, kāre kore he maro, nē. He rerekē rawa. He, pff, maro rawa atu. Ngā kaihaka me, me ngā mahi. Kāre makarauna, nē. Kāre makarauna. Aunty Aroha, Ai. koia, ki a au, koia te tino kaitātaki wahine o te ao. Mm. Kāre nō tētahi kia paku pā ki a ia. I, i roto i ōku tirohanga. Engari, mārō. Mārō tana karawhiu. Ngāwari te reo. Ei, ki kaha darling, nē, ki kaha moko. Uh, kāre e te paku mahara ki te ingoa o tētahi, nē, ei, mai anō, mai anō. Engari mō te whakahaere te, i te kapa, mārō. Mm. Nē, mahara tonu ai te ako mātou i tētahi poi, koi anake. Ā, i te tau 89 i mua i te Aotearoa Māori Performing Festival of Arts i Waitangi, nē? Mm. Oh, i a mātou tētahi āringa. Waimarie au, te mea nāku nā āringa i hanga, nō reira, i te pai noa iho ahau. Mm. Whā me te hāwhe hāora mātou ki tētahi āringa. Tētahi āringa. Kia mau rawa. Kia mau rawa. Kāre, kāre paku whakatā. I te noho ki ngā pona, ki ngā rekereke, wow. ā, i ruaki tētahi, tētahi o nā young ones, āhua toru āputa e, e, i tōku taha Maui, ka kite tonu atu au te ruaki pararē noa atu atu i te wā. E, e kore au e whāki i te ingoa i te mea kai te mōhio tātou kia. Nā, ka kī atu a Aunty Aroha ki a, oh, kai te pai, moko. Ei, haere, whakapaipai, nē, hoki atu ki te rārangi. There was only about three hours in. Whā me te hāwhe hāora. Pono, ei, kāre au i te rongo i tōku ringa. Engari, i pērā rawa te mārō. Ai. Engari he mārō pai. Ai. Ehara i te mea i karawhiua. Ehara i te mea i... Ka mutu i hoki tonu atu mātou, nō reira, Ai, e, wow. kai te ora tonu. um, ko tētahi atu āhuatana hā te kēhine, ka haere atu ai ki ngā tūmanako, ka kī mai koe. Okay, tēnei karawhiunga, 60% reo. Reira e whakaaro ana, hea, tērā. tēnei, 60%, huh? what? 60% reo. Te kōrero a kaua mō tērā, hey, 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 him, him. Hei ka mātou te ki Hemi Peke, Hemi Peke, 60% reo. A kia kau e parere rawa whaea, 60% noa iho te kaha. Me pēhea rā? How do you do that? Tae roi te paheneti te taira. Hey, I only know one volume. Hey, 22 tau i Manutaki, there is only one volume. Hey. Mō te hemo tonu Mō te hemo tonu atu. It doesn't have to be pretty. hey, it has to be loud. Ne? It has to be loud. Not pretty, loud. Nō reira, koe rā i waia, saying, oh, yeah, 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 he uaua ki au. He uaua rawa atu. Kī mai ana a waku girls, it's about blending, mum. Mm. It's not about being the loudest. I'm not trying to be the loudest. just, I'm just singing. But we can all hear you, mum. Just and it's not very pretty, mum. Oh. Oh, oh kare a kia. Yeah, yeah, Engari yeah. mo te haka, ei. Oh, Sweet. Wow. Ei, koia taku, koia taku field, ei, ko te mm. haka. Nā, ēnei, koe rā nā momo wheako. Wai, kia hoki tāua ki ngā, ngā kōrero mō um, ngā kaiārahi, Papa Pete, rāua ko Whaiora. Mm. Uh, Whaiora rāua, me tā rāua whakatenatena i te rōpū. Eke ai koutou i aua wā rā ki ngā taumata tiketike o ēnei mahi. I a te hōtaka he kaupapa tōna. Mm. Um, i tino whakamahi a Papa Pita i te papa whakatūāwae hei papa tōrangapū, mm. ne? hei wāhi tuku i ōna whakaaro ki ngā āhuatanga o te wā, um, ā tōrangapū nei, ā, ki te hoki atu ki te whakarongo ki ngā waiata, mārakerake ana te, te kite, te rongo i tērā āhua. Um, he kaha nōna ki te hamahama i te āhua ki te kōhanga reo, ki te kura kaupapa mm. Māori, um, ki ngā mahi raupatu whenua, ngā kaupapa here tāmi a te kāwanatanga i a tātou te iwi Māori. Nō reira, um, nā tana nākau nui, Ai. Um, me tana riri i ētahi wā ki ngā āhuatanga o te wā i tino uh, hikaka ai te rōpū. Uh, ka mutu, um, he tangata pukumahi rawa ia. Ai. Uh, ka moe ana te kapa, ka noho oho tonu ia. Me taku mōhio kāre ia i moe i ngā wānanga, nē? Yeah. Ka tōia tonu ētahi o mātou i ngā moenga. ki te, te āwhina i a ia i roto i ngā mahi tito, whakatikatika, ērā āhuatanga katoa. Um, ko Aunty Aroha te tauaro. Mm. Koia te mea ngāwari o rāua, engari i roto i tōna wairua ngāwari, um, he nui te āki mm. i te kaihaka kia eke ki tōna anō taumata i tērā wā. Ne? He taumata anō ka ekea ia tau, um, ki ia kaihaka, engari i āhua mōhio ia he hanga mea i taea uh, e te tangata. Ai. I, i tērā wā, um, i tōna pakeke, nō reira ka tino um, panapana i a koe, a kaihaka nei kia eke koe uh, ki te taumata e tika ana mōu i tērā wā tonu. Mm. Kua rongo au i nā tau, uh, ko Manutaki um, tētahi rōpū tino underdog i tērā wā, ne? Mm. Um, nā te mea kāre ētahi i rata ki a Papa Pita. Kāre rātou i rata ki wōna kōrero. Tēnā koe. Uh, me tōna tū. Mm. Um, me tana whakahē i ētahi o ngā whakahaere o te kāwanatanga ka tahi, o ngā iwi Māori ka rua. Tēnā Me, koe. ki te whakarongo atu ki ngā um, kupu uh, o te whakaeke i te tau i Taranaki. Ne? Um, kai reira. Mm. Kia tū kotahi ai, ai. ngā hapū, ngā iwi. Ne? Um, i, te, i te kaha āki ia i ngā wā katoa kia tū kotahi ai uh, ngā iwi Māori katoa uh, ki mua tonu i te aroaro o te kāwanatanga Kātahi ka rua kia tū kotahi ai, ā, ki te āwhina i nā kaupapa pēnei me te tūkino tamariki. Nā te mea he tino kaupapa ērā i tērā wā. Nō reira, kāre tonu ētahi i rata ki a Papa Pita. Um, engari i, i kitea rawatia um, tōna nākau whakapono um, ki ngā mahi kapa haka, ā, me tana whakapono atu mā te kapa haka anō te tangata e, um, e whanake ai, mm. Mm, e, e tū pakari ai. Ko kōrua, uh, ko Moritz. Te ah, yeah, tino yeah, yeah. kanohi ki te ana, e, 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 i te wā i au, e, e tamariki ana, ka tūmeke. Mm. You know, ko, ko Maoris tētahi tangata, no, no, e, e, tauiwi, engari mō mm. te haka, ka te haka, kare. I, i, i te tiro koro tā e tei ki a koe te koe ēnei te, te haere mai ki roto i tō mātou kapa. Kāre a Papa Pita rāua ko Aunty Aroha i tuku, ā, kia tino werohia au. Mm. Ā, i waimarie hoki au ki nā kuia me nā koroua o te marae nei. Ā, me he mōkai au ki a rātou. Because I think it was a novelty, eh? Ko wai tēnei tamaiti Pākehā? Hey, nō hea tēnei? Hey, God, who does that belong to, you know? Hey, sort of wandered onto the marae and kāre au i wehe. Ai. Um, nō reira i āta tiaki mai i au, uh, i whāngai mai te reo ki a au. Kāre i whāngai te reo ki ētahi atu, engari whāngai mai te reo ki a au. Nā, nō reira ka harawene ētahi. Oh, he aha tērā e, e, e whakawhiwhi nei, ei, ki te reo, kāre hoki nā kaumātua e koro Māori ki a mātou. Well, how, I don't know. Ei. Pātai i a rātou. Yeah, pātai i a rātou. Um, yeah, nā. Nā kaumātua katoa i pērā. Mm. Aunty Mate, um, yeah, rātou katoa, Aunty Mavis, Nena Rehu, Tae rawa rā ki a Uncle Jack mā, Papa Don mā, Papa Fraser, i, i āta manaaki mai i a au. Mm. I, i wero mai i a au. Mm. Ehara i te wero, i whakatikatika mai i te wā i hē. Um, engari, kāre i tuku uh, kia pāma, pāmamae ahau i ētahi āhuatanga mō te āhua ki te ahurea, ki te kiri pea. Mm. E kōrero tāua mō uh, ngā mahi mau rākau, mau patu, a Manutaki, rongonui, a Manutaki, mō aua mahi rā. Uh, tēnā kōrero mai, i aua wā rā, ehara i te mea he nui ngā kapa e mahi pērā ana, e mau rākau ana, e mau no. patu ana. Uh, well, ko te whare tū taua, nē. Mm. Nō reira, anō, i ngā tau 80, 90, uh, i te kaha uh, whakawhanake a Papa Pita i ngā mahi ki te, te mau rākau i te whare tū taua, uh, i te tipu haere te rahi o ngā tāngata e kū haere atu ana. Um, he rawe ki au nā mahi patu, rawe ki au nā mahi patu, me tōna āhua whakaako i a mātou. Mm. Um, he rawe rawa atu māro. Mm. Ā, i te nuinga o nā wā, nā Aunty Aroha nā wāhine, nē, i whakahaere, engari mō te āhua ki ngā rākau a Tū, ko Papa Pita. Ko ia te kaiwhakahaere i a mātou, ka mutu he māro, māro rawa atu. Um, engari ki te mātaki i a Manutaki i ngā tau 90, man, mm. sharp, drilled. E tika tērā. Yeah, sharp, drilled, a, angles, he uaua te whakahē i ngā mahi. Tā ki te waiata, ririki anō te reigari. Ei, ngā maumau rākau. Tae rā anō. Um, engari, i ngā wā katoa i kīia atu ki ngā wāhine, e nā kuia tonu, mm. kaua e pā ki ngā rākau a ngā tāne, kaua rawa, waihohia atu nā taiaha. Eh? Mahara tonu au, kaua rawa, i, i mate mātou ki te hūri rauna i ngā taiaha, oh. kāre mātou i paku whakatata atu. Ā, nā wai, nā wai, ā, ka tīmata a Whaea Tat, ne? Tiny Stanley. Ai. Nāna tonu te tono kia kuhu atu ia ki te whare tūtaua. Ā, he nui te wānanga, mm. i whakaaetia, ka kuhu atu ia. Ka, ka kitea tōna um, ngākau nui, engari ōna pūkenga huhua ā, ki ngā mahi mau rākau. Kī mai a Hēmi mā, he uaua te whawhai ki a ia. Mm. Nā te mea, he tere, mm. he, he wahine, nō reira, he āhua māmā ake te tinana, ngāwari ake te tinana, Nā, ka hiki rātou i nā rākau ki te pao i te upoko, ko oma kē a Tat ki muri i a rātou, ko pao ana upoko ki muri, nē? Ā, nō reira, ā, ka whakaarohia e Papa Pita, um, kia mau rākau hoki mātou. Well, I threw a fit, eh? Threw a big fit. Cause, you know, 10 hara nā tau kua kīia atu, kaua e pā ki ngā taiaha. Nā, wai te mutuna iho ka kī mai nā kuia get over yourself, kei a koe tētahi pō ki te haere, puta ki te kimi rākau mahau, taiaha mahau, ka kore ana kau e oki mai, e noho, e noho mātaki. Well, so then I had, there was a dilemma, me aha rā ahau, ei, me horomi rā anō au i taku māia, māna, ā, me noho ki te taha me te, te pūwheke atu ki te rōpū te, i te wā i a rātou e, e mahi ana. Pukuriri pai au mō ngā haratau e hia nei. Nāwai, nāwai ka rongo au i te, i te wairua, i te mana o te rākau, mm. ā, me te pai o tōna noho ki tōku ringa. Ka tīmata taku karawhiu, rawe ki au nā mahi taiā, yeah, rawe ki au nā mahi taiā. Pai ki atu ōku pūkenga mau patu, mau rākau, i ōku pūkenga poi. Nā koe. Bloody hell. Yeah. He katoa nā rā ki au te karawhiu poi, shocking. Hoi anō. Yeah. Whai ngā tau, uh, ngā tau 80, 90. He aha ki a koe te kura huna i a Manutaki i eke ai koutou ki, ki ngā taumata tiketike? Well, ehara i te mea, he nui nā wā i, i eke mātou. Mm. 22 tau au i Manutaki, nē? E rua ngā arohe i toa, i roto i te 22 tau. Uh, kotahi te, yeah, Kotahi te Te Aotearoa Māori Performing Arts i toa. Engari, i eke te kapa i roto i te kaupapa. Āe. Nē, te kaupapa o ngā hōtaka a te reo, te reo Māori, kōhanga reo, kura kaupapa Māori, Te Aho Matua, me ngā kaupapa huhua um, o ērā tau. Mm. He nui ngā kaupapa i ērā tau. Um, te noho herehere o ngā tāne Māori, ā, te noho tahanga o ngā wāhine Māori me ngā tamariki te kāinga. Um, ērā, ērā momo kaupapa kāre tētahi atu i hiahia ki te whakapuaki, i, you know, i te waiata kē ētahi atu o ngā kapa mō ngā manu me ngā, i reira a Papa Pita e, e, e kī ana he pokotiwha tētahi, ētahi rānei he pokokōhua te kāwanatanga. So, that's probably why we didn't win. Oi anō. Oh, me maia te tangata, ne? Me maia te tangata. Me maia te tangata. Ko, ah. e, kaha whakanui, uh, whakanuitia ana Papa Pira i nāianei, engari, oh, yeah. e, e, e rite ki tāu kōrero, i aua rā rā. Oh, i aua rā rā. Eh. Kāre, ka, pono, kāre ētahi i rata ki a ia. Um, hoi anō, Ehara i te mea kāre i rata ki a ia ā-tangata nei, kāre i rata ki tana kaha hoihoi, nē, um, e kore rā ia e ngū, um, engari ka kī atu ia kai te hē, kai te hē, A te, ka, te mahi a te kāwanatanga, ka mutu, kei te hē hoki ā tātou mahi ki wā tātou tamariki, ki wā tātou wāhine, kei te hē. Kei te hē ngā mahi whawhai o tēnā hapū ki tēnā hapū. Kei te hē. Mm. A, nō reira, yeah. It's probably what, yeah, I'm sure kāre, yeah, it's why we didn't win. Māna kua piss off ia i ētahi o nā kaiwhakawā i mua i te whakataetae mea rawa ake, you know. Whai, ka tae te wā, uh, ka huri tō titiro ki tētahi kapa hou Ai. māu. Ki āu tamariki i, i, e tauira uh, nō i a koe i te kura. Um, ai, pēr tērā wheako ki a koe. I uaua rawa atu. Mm. Hei uaua, he aha i uaua ai? Ā, he rerekē te taera. Mm. He rerekē te taera, um, he rerekē ngā whakahaere, ā, he uaua ki te haka tahi ki ētahi, um, kua oti kē i a koe te whakaako. Tika. Um, he uaua te whakarongo. Mm. Nē, ki ētahi, ehara i te mea um, i te whakaaro, oh, nui ake taku mana, engari he rerekē te whanaungatanga, nē? Ai. I, i mate au ki te panoni i taku tirohanga mm. ki te āhua o te whanaungatanga. Engari ko te taera, um, haka te mea uaua rawa ki a au. Kua roa tō whakapau kaha ki te ako, ki te whakatō i ngā mātāpono pūkenga haka ki roto i ā tātou tamariki taiohi. Tēnā kōrero mai mō, mō tērā mahi, te uaua, te piki, te heke o tērā mahi. Ka mutu he aha tō tino hiahia kia, kia mōhio ai rātou i mua tā rātou kū ki te ao kapa haka pakeke nei. He aha ngā, ngā ngā mātāpono e whakatō nei e koe, e pai ai tā rātou tū ki te ao haka. A he māmā, e, e whā ngā paearu e kuhu ai koe ki te, te kapa whakataetae o te wharekura o Hoani Waititi Marae, nē? Tuatahi rā ko tō taetae atu ki ngā haratau katoa. Tika. Nō reira, Ko te mātāpono rā tērā o commitment. Mm. Ka, kāre he, kāre he aha ki au, I don't give a sh. He aha kē atu kai tō ao, ne? Ki te hiahia koe ki te kuhu ki te kapa, taetae atu ki ngā haratau katoa, ne? Ai. So, koira te paearu tua, tuatahi. Tuarua, ko tō mōhio ki ngā kupu katoa, o ngā waiata katoa o te hōtaka me tō mārama ki ērā kupu, nē? Nō reira, ko te mātāpono tuarua ko te whakapakari i te reo, nē? Me te mita. Um, kāre ake au ki te toa, um, te kapa i tētahi whakataetae. Mm. Engari, ki te kore e toa i te mita, oh, yeah, nā, ka pā manawa au, nē? Mm. Um, nō reira, ko te mita, ko te reo. Um, tuatoru, ko tō waiaro ki ngā mahi, mm. ko tō whakaheke tōta ki ngā Ai. mahi. I don't care if you're the gumbiest performer on earth, I really don't care. Ne? Engari mehemea kai te tika tō waiaro, kai te whakaheke rā koe i tō kaha, te tōtai e taea ana rā e koe i tērā, tērā wā, choice. Tuawhā, ko tō āhuatanga tū, ko tō āhuatanga whakaatu. Koira te tuawhā ki au. Ka noho au ki ērā paearu. Um, ka mutu i ētahi wā he nui te wero ki au. Ka āta whakamārama au ki ngā tamariki. I te haratau tuatahi o tētahi terenga whakataetae, koinei ngā paearu. Koinei ngā paearu e kore e rerekē. Uh, he nui te wero a ētahi ki au, kua kī mai, oh, i whakataha koe i tērā kaihaka. Inā te pai o tērā kaihaka, he rawe tana tū, mm -hmm, and he's lazy. Waiaro. Waiaro, ka rau te hiahia. Ehara tērā i te tauira pai mā ngā taina. Ka mutu, ki te whakaae au kia pērā ia, ka eke atu ia ki ngā rōpū pakeke, ka pērā tonu ia. Pai kē atu tana ako ināianei, tērā i te ako i a ia, i Manutaki, i te, i Te Rautahi, i Wakahuia, i Ngā Tūmanako, i whea atu rānei. Pai kē atu tana ako ināianei, nē? Ā, ehara i te mea ka kī atu ai me haka te tamaiti, e kao, ā whakataetae nei. Āe. Mō ngā āhuatanga whakanahau ki tō tātou marae, mm. ki mea wāhi, ki mea wāhi, āe, me haka te tamaiti. Mehemea, kai te kura koe, me haka koe. Ā, nā te mea he wāhanga nui tērā, ā, nō te ahurea Māori. Nē? Nē, ko tēnei mea te whakanahau, he whakanui. Tēnā koe. He whakanui i tō manuhiri, he whakanui i ngā kaupapa e haere nei, engari ā-whakataetae nei kāre tonu ētahi te hiahia. Kai te pai tēnā ki au. Kāre au i te hiahia tākaro kiorahi, nē? Nō reira, ki te kī mai tētahi ki au, e mea haere koe, hell no, kāre au te haere. Ka play up. E, ka play up au. Ka rau te hiahia kia tae te tamaiti ki te haratau, um, ka play up nā te mea kua tonoa ia. Ai. Ka mutu, ka kī mai ētahi, oh, whai, kai te pirani au ki te haere atu ki te, te ako, ka rau te hiahia ki te tū, ki te whakataetae, ka pai tēnā, haramai ki te ako, ne? Mm. Um, engari, ko te kōrero tuatahi rā uh, ki ngā tamariki katoa, Kāre he aha ki a au, kei tēhea reanga kura koe? Kune mai, kauri mai, mō te poly. Nō reira ka taea, nē, ngā tau whituwaru i te poly. Kāre he aha ki a au. Kāre he aha ki a au ko wai ō mātua. Kāre he aha ki a au pēnā rā kua roa koe e haka ana, māna, kua ruahekona koe e haka ana. Ka tae mai ana koe ki te papa haratau, he kaihaka koe, Nō te wharekura o Hoani Waititi Marae, kei a koe te tikanga i te mutunga iho. Ka aha koe i konei, nē? Nō reira, um, he nui te hunga o Kunei Kōwhai kua whai wāhi ki ngā tīma o te Polyfest. Oh my. Nā te mea, ko ngā paearu, Ai. nē? Oh, he mārama. He mārama. He mārama. E rite tonu ana. Oh, kei reira ērā paearu i a, uh, ngā mahi i a, uh, ngā kapa pakeke. Engari ko te pakeke ka komekome, ka tohetohe. Ah, ka mutu, um, kai te tuku ngā rōpū pakeke mā te āhua o whakataetae. Mm, e tika tērā. Um, te kapa e whakahaere. Tēnā koe. E tika ana, mā ngā tikanga o te kapa. Tēnā koe. Te kapa e whakahaere. Nē? Kanohi kitea ki ngā tangihanga, ki ngā hui. Tika. Kanohi kitea ki ngā mahi māro, ngā mahi kāre te tangata i te hiahia. Mm. Nē, kanohi kitea ā, ki ngā hui marae, kanohi kitea, kanohi kitea. Koinā. Ā, he nui nā superstars o te ao haka. Āe. Ehara i te mea he nui nā superstars o te, te horoi wharepaku i te marae. Tino kore nei. Engari me pērā, i te mea kai reira te tino akoranga. Ai. Mehemea ka taea e koe te horoi i te tūtai o tētahi atu, ei mō te roanga o tētahi hui, ei, e, e tino kitea ana tō ngākau whakapono ki te kaupapa Ai. o te marae. Ana, ka mutu ko te ao haka, he, e, ka tīmata i tō tātou marae. Ehara i te mea ka, ka tīmata ki ngā papa whakatū tūwaewae um, whakataetae nei o te motu. E kāo. Tēnā koe. Koira, koira te hua mai, nē, Ai. superstars. Um, ka mutu he nui nā superstars, me mihi ka tika. Me mihi ka tika ki a rātou. Katoa tātou e mōhio ana he uaua te noho ki tētahi terenga whakataetae. Ai. He nui tō tuku. Ei, i kaupapa kē atu o tō oranga e pai ai tō tae ki ngā haratau, me te haere tonu ki te mahi, me te tiaki tonu i wō tamariki, ā, me te noho, noho married tonu, ei. Nō reira, he, he uaua tēnei mea te ao haka, engari, um, he nui te hua i roto i te mahi uaua. Āe. He mōku ake, ko te ao haka tētahi tūāpapa tino uh, tau mō te tangata. Nā te mea, ei, he tangata riri au. He, he, me mihi au ki au anō, kia pono te kōrero. Kei te kaha au, kua ako au i roto i ngā tau ki te pupuri, nē? Puritia, kia mau, nē? Um, he, Ruarua noa iho nā wā ka kite te tangata i taku riri i ēnei, i ēnei wā. Engari, koina te take ka haka au, nē? Ka tū au ki te haka. Koinei te wā, man, it's like flicking a switch. Yep. It's like, boom. Ka tuku au i te katoa. E, he rawe ki au. Ai. He rawe rawa atu ki au. Pea e whai hua ana te kuhu o ngā mahi nei ki roto i ngā kura. Ki ō whakaaro? Ā, ko te whakautu poto, āe rawa atu. Ā, kei pōhēhē te tangata ko te marau hou nei e kīia nei ko Te Ao Haka. Oh, ko te mahi kapa haka noa iho. Kua, mm. kua e hia kē nā tānata ko ki, oh, kei te kapa haka, kei te haka noa iho koutou. Um, e kāo, ne? Uh, he me ruku hōhonu te tangata uh, ki te ao Māori. Mm. Uh, e eke ai ia i roto i te marau o te ao haka. Ana, Mō te taumata tuatahi, nē, kai te, kai te kōrero mō ngā āhuatanga tāpua o te ao haka, ā, pēnei me te wiri, te pūkana, te takahi. Nō reira, me, me tino rangahau nā tauira, ā, i te orokohanga mai o ēnei āhuatanga, ā, i ngā momo rerekē ā-iwi. Nō reira, ka mate te tamaiti ki te hoki atu ki tōna anō iwi, ki te kimi i ngā kōrero mōna ake. Mm. Ka mutu, ā, Kai te whakanui i ngā kōrero a ngā kuia koroua hei tohutoro, reference, nē? Mm. A kāre koe e kite i tērā i roto i te pūtaiao, Go. nē, science nei, nē? Um, engari, ko ngā kōrero a ngā iwi, o ngā hapū, uh, mō te taera ā-iwi, uh, ka tino whai mana i roto i te ao haka. Ko te taumata tuatahi noa iho tērā. Um, tōna ōrokohanga mai, tōna whakapapa. Uh, ngā momo ā-iwi, uh, he aha te kaihaka e wiri ai. Ne? Ērā momo katoa. Nō reira, ehara i te mea kai te tū noho ko te haka, he tuhituhi ā-roto, he pānui ā-roto, he rangahau rawa atu ā-roto. Me, me kite au i nā tohutoro. Referencing, nē? Um, ko te mate, kāre he nui ngā rauemi. Mm. Kāre he nui ngā rauemi. Nō reira, ko ngā mahi pēnei, mm. a ngā mahi e mahi nei tāua i tēnei wā nei, ka noho hei rauemi rawa atu mō ngā tauira o te ao haka. Me mihi ka tika ki te hunga pēnei me Donna Grant, mm. a Aunty Diana Paenga, a Anthony Karauria, kua roa, nē, e āki ana i ngā paerewa o te Māori Performing Arts. Mm. Ki te kore e rā mahi, um, e whakapae ana au, e, e, kua kore rā hoki ko te ao haka o nāianei wā. Ko te rerekē, ko te ao haka ka noho hei marau motuhake mō te kuhu ki te whare wānanga. Wow. University approved subjects. He karahipi hoki tāna. Mm. Hei pātai whakamutunga, uh, ki a koe, tēnā kōrero mai hea o, o tūmanako nui mō te ao haka, a, kei whea te anamata o ēnei mahi? Ā, kai te pirani au kia tino haka tonu tātou mō tātou, nē? Āe, he pai te, te whakaputa i ngā mahi haka ki te ao, engari, ā, kai te hiahia au kia noho tonu te ao haka, ā, hei waka whakaora i a Ngāi Tātou. Ā, ka mutu i ētahi atu, nē? Ā, whakaarohia te āhua ki a Te Taha Tū. Kua tino, ā, tū, nē, tērā kapa, ā, hei hapori, hei whānau. Ā, mō te hunga whānau kore i Tāmaki nei. Ā, nō reira, mōku ake, ā, kei reira te oranga. Um, we don't need to um, reinvent it. Mm. It's already there. Nice, strong, clear haka, clear intentions, purposeful, hāngai ki ngā kaupapa o te wā, ko te reo, um, engari kaua, kaua tātou e ware, wareware ki ngā tikanga. Um, kāre he hua o te kapa ki te kore tōna reo, ki te kore ana tikanga. Um, ko te kapa, ko te whakaatu noa iho, nei ko te haka ko te whakaatu noa iho i ngā āheinga o tō tātou ao Māori. Nō reira, kei te hiahia au kia tino kite um, i ngā kapa e eke panuku ana ki te matatini e tū mai nei. Um, he pai, he pai te, te matatini um, i tērā tau, engari Ā, ki taku tirohanga, he, he nui kē atu te pēne hinu, mm. nē, i te tank o ngā kapa. Ā, me mutu te māharahara mō ngā āhuatana e kore taea e rātou ā, te whakahaere. Mm. Me mutu te māharahara Um, ki ngā whakaaro o ētahi atu ki tō kapa. Mahi i tā tō kapa mahi, ā, koirā te pai o Papa Pita i tōna wā. Kāre he ā ki a ia nā whakaaro me te tirohanga o ētahi atu ki wana kaupapa ki tōna kapa. Nō reira, ko te tū kaha, nē? Um, kai te māharahara nui au ki te nui o ngā kaihaka, o ngā reanga, uh, heke iho i a koutou kāre i te haka. Mm, he moumou. He moumou, he nui. He nui rātou, kāre i te haka. Nō reira, ko te whakatū kapa anō pea, mm. ne? Uh, me te kuhu atu ki ngā whakataetae, hei, hei, hei wāhi kata mā mātou, ne? E aua, engari... Um, me mahi tonu. Me mahi tonu, mahi tonu te haka. Uh, kaua, kaua e tuku nā te mea, oh, e kore uru ki te tīma. E, e kore au e uru ki te tīma, oh, e, you know, kai te, kai te mate taku tiki hope, oh, he, kai te pai tō waha, nē, uh, ērā āhuatanga katoa, me, me haka, mm. um, kia whai oranga tonu uh, te tangata, ki ahau. Mm. Āmine. Āmine. Kia ora rawa atu i ngā kōrero, anō te pai, anō te āhuareka. Tēnā koe, tēnā rawa atu koe whai. Kai te pai, kia ora.